Constituency Youth Wing Central Committee ahin pen nangtum aphan nangkepha ateng pen nangtum kevang apot akero pilo. Especially pini nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum press meet kevang nangkok athe nangtum aphan nangtum than pachini ponpo. Pini arsikjit lapen rat atum aphan ison soni alam itum kapachini aphansi nelitum pini press meet abang nelitum phalo. Itum press meet kepha nangkok aphi alam ke lahelo. Nelitum March chiklo tarik 23, 24, nelitum APHLC Youth Wing pen patipri ponsi APHLC Youth Conference kapeman ponji aphan nelitum arni apor nelitum hap pon, kan nelitum arni. Bonta ningduk alam nang lahelo. Nelitum aphan permission abang nangkipidetlo. Lasi labangso permission nangkipidet pen ajok nelitum akatiko abang toklo. Lasi laso aphuthak nelitum nangkachethan tung lahelo. Kani yang tung lahelo. March chiklo tarik 23, 24, nelitum Nilip ahavar alongsi APHLC Youth Conference abang ke nelitum biponpo pusi haladak nelitum chesik chedang etlo. Pandal kekim pen chenglok, alohi atum aphan, delegates atum aphan kedo thak adim pen chenglok, itum asontin itum kanangji ason do-an tame nelitum chesik chedang timelo. Amat non ultimately abang ke kopilo ma nangcheplang thu abang ke non keprokhet apor ahutsi nelitum aphan abang ke Youth Conference abang ke nangtum labangso chiklo ke bill thap pusi administration atum pen nelitum bill palelo. Nelitum labangso conference kebiji aphan hithi nithom aphrang si nelitum permission abang ke nelitum move lo. Nelitum aning thelo, permission abang ke longvekji pusi ning kethe pensi nelitum ta kadokave methang asai keklem asai nelitum klem ponbomlo, advertisement nelitum chipi ponbomlo, rat atum aphan chethan ponbomlo. Karbi Anglong homosti 27 atum aphan tame riso ejang tame nelitum birta abang chepale lapo, kadokave Karbi Anglong arat do-an tame kevangji aphansi chesik dingdanglo. Amat non apor abang ke pini ke tarik ko, tarik ko no? Pini tarik 21 lo. Pini arni, non kedamtang Saturday arni si nelitum aphan menmen nangtum aphan permission nangpi-un-e lang, lang. Lapuson klemlo pote longri along ingsamjin atum nangchabi pusi alangtum matha. Nelitum ta non labangso conference kepachunji aphan arni dingklui bina chesik tang atam program bina. Rong rup kadokave chongdak chotolo atum pen itum chingki chethan si sika isi hini itum chepangrumsi labangso conference itum pi aphan itum chesik chedang. Lapen labangso conference along akehingno alam itum chethanji kali. Nanglitum ta kadokave banner, kadokave poster theklonglo. Hadak athengpi ke monta knowledge is power. Lake mesen ahormu kina. Halabangso knowledge is power kachini kechakong labangso alam aphuthak rat atum aphan itum riso ejang atum aphan kachethan kachimungji aphansi nelitum labangso conference abang nelitum pipon nang pusi nelitum chingvai pipon. Tangte labangso kemesen aprogram aphan le latum permission nangpidetlo pulote kopi aphansi latum permission nangpipo, kopi akam aphansi latum permission nangpipo. Pulote pini nelitum asong atum ke ning kithi, ning kipu, ning ke-oi, ning kejangjesi itum kedolo. Ahokpet abang ke nelitum ke labangso program abang ke nelitum ke ajat le pachiplang ne pachiplang nangpidet nang pusi ahut si ke itum chingvai. Tengok pin sitame, itum a-party president abang itum nangpingkhat pelo. Non ipi abang ke alangtum aphan, aron alangtum herang non. Partiality ke dolo tema. Sa non iphong tangte itum alangtum aphan pilo ajat lo. La April tarik 1 an ke itum iphong sena. Si alangli itum aphan nangthan pare masi itum ta methang a-president Sar J I Kathar alam ke itum ta awan itum te. Pen ajoksi nelitum pini aber abang ke itum postpone nangkok. Pen dak Diphu Club along tame RSS atum program dopo. Laphan ta permission pi nelitum chini ateng dolo. Oh. Te latum aphan jongsi permission pi nelitum aphan pi posan pi de.